Oh, poopity poop. Star Nutri-Mix giniling, timplado na, ibuhos, isahog, iulam na. Sustansya rap na timplado na, Star Nutri-Mix giniling. Star Nutri-Mix giniling. Presyo? Sa Star ka na. Star Nutri-Mix corn beef na madilang sarap. Sustansya na deserve ng buong pamilya. May bibili ng nakatakam-takam, tulong maging star sa attendance at masusiklay. Hey, hey!